Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars ocho di november. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janirey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, reunion urgente entre gobierno hunto cu web, Elmar, Utilities Aruba y nan voorzitters tocante blackouts frecuente na Aruba. Ademas, lo conberti Plaza Deto Varis na Santa Cruz den un atraccion turistico. Tambe, Proyecto Buscando Boy a yega na su final cu un develo di un mural dedica na nos héroe nacional. Y den internacional, crisis di cuminda na Spaña, specialmente entre comunidad di migrantenan. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Djamars mainta, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Energia Glenbert Croes A reuní ku urgensia ku direktornan di Utilities, web, Elmar NV i nan voorzitters riba loke Aruba a eksperensiá últimamente. Sinku blackouts, no un, pero sinku, den sinku luna. Pa gobièrnu di Aruba esaki no ta akseptabel. Aruba a bira víktima di blackouts. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta referí na e sinku blackouts ku Aruba a eksperensiá den último tempunan. Pa Prome Minister esaki ta inapsetabel. Nos a ekspresá den nòmber di gobièrnu e malkontento di e situashon akinana i ke ta totalmente inaseptabel. Nos a haña splikashonnan di web, nos a lesa e relatonan tambe, nos ta komprondé ku web ta pasando den un periodo di transishon di bai di ekiponan bieu pa ekiponan nobo, ku ta un di e proyektonan mas grandi ku web a yega di atendé i ku esaki por bin ku riesgo. Tur esei nos por komprondé. Pero sinku blackout den sinku luna no ta riesgo mas. Ya esei ta algu ku ta nos tin ku pone manera ku e ta inaseptabel i esei nos a ekspresá. Nos a komprondé kiko ta e plannan ku ta bai wòrdu enkaminá awor akinan pa evitá ku e resto di e periodo di transishon lo por sigui sin ku tin eventualidatnan i sin ku tin blackout. I nos a atendé vários tema ku ta hopi importante pa nos aklariá den e trayekto akinanan. Mi ta spera ku despues di e reunion akinanan ku nos a toka diferente tema ku tur esnan envolví, tur kompania estatal komprondé ku duna servisio na komunidat esei ta lokual ku nos mester hasi i sinti lokual ku ta biba den komunidat. E blackoutnan aki, ojalá ku nunka mas nos mester pasa den algu asina, pasobra e ta afektá nos komersio, e ta afektá nos turismo, e ta afektá tur siudadano di nos pais. E situashon no por sigui asina, segun Minister di Energia Glenbert Croes, mirando ku hasi invershonnan grandi den e planta i den personal i tòg situashonnan asina ta sigui pasa. Minister Croes a pidi pa kompanianan di utilidat hasi un investigashon independiente. Ya kaba den sinku luna ta sinku blackout. E pregunta ta kiko e ta bai sigui? E no por sigui. I esei ta ta instrukshon ku gobièrnu di Aruba a duna tambe na na nos empresanan di utilidat. Uno di punto di bista di e petishon di mi komo minister di energia pa tin un investigashon independientemente, independiente di loke web ta hasiendo komo task force, Mi mester bisa ku mi ta apresiá e echo ku e direktor a tuma e desishon pa bin ku un task force entre e profeshonalnan di web i e profeshonalnan di Wartsila. Gobièrnu ta mira esei ku bon wowo, pero gobièrnu ke verifiká i por lo kual Utilities riba instrukshon di mi komo Minister di Energia den nòmber di gobièrnu di Aruba ta laga hasi un investigashon independiente di e proseso ei pa nos por verifiká kiko a pasa i kon pa remediá i pa weita nos pa huntu nos weita si di bèrdat nos ta tumando e akshonnan nesesario pa impedí e blackoutsnan tuma lugá. Direktor di Web Aruba NV huntu ku direktor di Utilities komo tambe direktor di Elmar ta elaborá riba e siguiente pasonan ku e kompanianan estatal lo tuma. Nos a duna splikashon, nos a duna perspektiva tambe kiko nos bai hasi siguientemente pa evitá ripitishon di situashon ku a bin ta diferente blackouts e aña akinan. Pues riba esei nos a hiba bon deliberashonnan ku input tambe di kolega direktornan i di kolega voorzitternan. Ben Press tambe tin su preguntanan meskos ku Minister Glenbert Cruz. Un bon reunion konstruktivo na nivel di forma ku nos por haya solushon pa nos pais. Lógiko e tema ta un tema serio ku nos ta buska solushon pa e tipo di insidentenan aki no ripití i nos ta bai sigui ku miras pa futuro pa nos por meet. E metanan di Energy Policy y tambe Energy Security cu ta nos prioridad aki na Aruba. Nos a splica nan riba parti di incidentenan cu tabata tin despues di e blackout, pero tambe nos a elabora riba e planesnan di futuro, kico nos ta bay haci proximo pa nos logra cu e E plannan ku tin den e policy di gobièrnu pa pa loke ta trata sigui ta mas sostenibel den añanan nos dilanti. El a bai den un super bon ambiente, tur kos a bai den detayes awor a splika manera mester ta i ta sigui na nos komo kompanianan estatal pa sigui ehersé i sigui pa sigui brinda e servisio ku nos komunidat ta ta spera di nos tambe. Na final Prome Minister di Aruba a laga un mensahe kla i raspa. Mi ta spera ku mi por konsiderá ku akinana nos a papia kla ku otro i ku mi ta expect di tur tur esnan envolví nos te perkurá pa tipo di kosnan aki no pasa nunka nunka mas. I riba e mesun tópiko di blackout, parlamentario Marco Berlis ta splika ku lo tuma kontakto ku web i sindikatonan pa komprondé un poko mas mihor kiko ta tumando lugar pa motibu ku a hasi diferente invershonnan grandi i tòg nos isla ta haña diferente komplikashonnan di blackout. Parlamentario Berlis ta sigui splika. Kier a trese tambe e parti dilanti tokante di blackout ku a sosodé riba djasabra, algo sumamente lamentabel ku nos ta bezig ta eksperensiando diferente blackout i mi ta kere nos tin ku mantené tambe lokual ta web responsabel i mi por a mi por a nota ku a duna un splikashon pero mi ta kere tambe mester bin un splikashon mas amplio. Komo vicevoorzitter di e komishon di e nutsbedrijvennan i di energia di parlamento, mi lo papia ku voorzitter ku ta Hendrik Tevreden pa nos por yama web aden i tur e sindikatonan tambe aden pa asina ei nan por responsabilisa nan mes dilanti parlamento di Aruba. Nos tin hopi pregunta kiko ta sosodiendo, pakiko tur e konan ki ta pasa. Mi ta kere ku prome ku tur kos a inverti miyones di florin den motornan nobo, ekiponan nobo, invershonnan gigante. Mi ta kere tambe ku awor aki a yega e momento pasobra tin un transishon ta tumando lugar den nos energia. Nos kier sabi tambe ku stabilidat ta bai ta parti di esaki pasobra ta hopi plaka pueblo ta hinka den esaki i nos kier kontestanan ke men for di kinan sigur nos ta preokupa komo e vos di pueblo, komo representante di pueblo i nos kier kontestanan riba nos preguntanan. Mi ta kere tambe lo ta bon pa bisa señor Richard Frank di VWI ku a laga sa ku e no kier pa politica drenta den web, ku e por sali tambe anto kuminsa splika komo tur e ingenieronan ta kai bou di VWI kiko eksaktamente ta e problemanan. Paso nos ta wak ku no ta un problema pero tin diferente blackout ku diferente problema i nos kier sa si pueblo mester spera ku mas di esaki ta bai sosode òf si ya a solushoná i stabilisá tur lokual ku nan a kumpra i pone den lugar kaba. Den otro noticia djamars mainta Minister di Turismo y Salud Publico señor Dangui Oduber tabata na Casa Riba caminda e mandatario a anuncia e comienso di e proyecto di embeyecimento di e anker na Casa Riba. E idea aki a nace despues cu e mandatario a keda acerca pa e grupo cu ta organisa e weganan popular banda di e dam di Casa Riba. E proyekto aki a kuadra ku e vishon di gobièrnu kaminda ta invertí den e mehorashon di produkto Aruba. Minister Oduber ta sigui splika mas di e proyekto aki ku lo wòrdu finansiá di e fondo di TPEF. Nos ta kinan pa anunsiá un bunita proyekto na Casa Riba. Despues di a hiba kombersashon ku e grupo ku ta organisá tur e aktividatnan riba Dia di Betico, Aña di Rei, kinan na Plaza Deto Faris, Nan a presentá un konsepto i un idea pa hasi e área aki un atrakshon pa turistanan. Konsiderando e echo ku ta hopi turista, míles di turista ta trafiká e área aki anualmente pa bai, manera mi a indiká un rato pasá, Parke Arikok, nos a haya sigur esaki un bunita idea, un bunita konsepto, teniendo na kuenta tambe ku nos kier perkurá pa ofresé mas atrakshon posibel na nos turistanan kaminda nan tin áreanan ku nan por para, disfrutá, saka potrèt i post riba social media. Sigur esaki ta un proyekto ku nos a sostené i nos a hasi e trámitenan nesesario pa asina no solamente nos por anunsiá e proyekto, pero ya kaba e proyekto aki a kuminsá. Loke nos ta bai hasi ki nan ta, nos ta bai drecha e plaza aki den e prome fase, nos ta bai drecha e anker, e anker ta wordo poni. mas di un meter halto, ke men tur hende ta bai tuma bon nota dje anker, e anker ta bai wòrdu geflit kolor di oro i nos ta bai traha den e promé fase un plaza chikito kinanan ku ta bai bira un proyekto sumamente bunita i e ta bai bira un atrakshon pa turistanan ora e proyektonan aki keda kla, pasobra tur e turistanan ku ta trafiká e área aki por bin para kinan na e anker, saka potrèt, post nan riba social media i ta p'esei tambe nos ta para kinan awe pa anunsiá e bunita proyekto aki. Ta un proyekto chikito pero sigur un proyekto ku tin un impakto grandi komo atrakshon Pa nos turistanan ku nos ta bai ofresé un otro área kaminda turistanan por para, saka potrèt i post nan riba social media i ta p'esei e proyekto aki ta kuadra tambe ku e maneho, e vishon ku nos ta hibando den mehorashon, upgrading di produkto Aruba perkurá pa tin atrakshonnan sufisiente pa turistanan por saka potrèt i post nan riba social media. E intencion ta cu una bes e prome fase aki wordo entrega, nos lo sigui den conbersacion cu e grupo pa wak kico lo bira e fase dos y fase tres pa asina nos por drecha henter e bunita area aki di e Plaza Deto Faris pa asina localnan por disfruta esaki ora tin actividadnan y tambe turistanan por disfruta di esaki. Den e presupuesto di pais Aruba presenta ayera den rueda di prensa di gobierno, Minister Xiomara Maduro a indica cu e recorte salarial di e trahadornan publico tabata tin su reto cune y cu den e presupuesto binti 23 e personal lo ricibi nan salario completo bek. Minister Maduro ta sigui elabora. Esaki ta hopi importante pa nos para keto na dje paso nos tur sa locual cu ta te condicionnan di Hulanda tabata fuerte, sigur pa locual te recorte aki el a trece hopi inseguridad, el a trece hopi onrust, el a trece hopi hende tabata defrauda, tabata ta un presion grandi cu a bini riba dje y mi ta anticipa caba cu oposicion Ta bai vota kontra presupuesto binti 23. Awe kaba nan a kuminsá ku spetakel ku enti sali bai pafó, pero mi ke kòrda nan si ku den binti 23, e gráfiko ku nos a mustra ei, tin e fondonan tum poní aden pa empleado públiko ku a yuda den tur e situashon aki di lokual ku ta e pandemia akinan, ku parti di su salario tin den dje pa e por haya uno no solamente su salario kompleto, pero tur e otro tulagenan ku tin, pues es desir pa eliminá ful e rekorte. Ke men mi ta spera di oposishon ku nan lo hiba un debate kaminda ku nan lo sa di mira esaki, anto ban wak si nan ta aseptá tambe pa E ora e nan bai djakuerdo ku e presupuesto aki. Pasobra e presupuesto aki kon bai kon bin, den dje e ora e nan tin pa kita ful e rekorte akinan. Pues gobièrnu a mantené su gastonan, dus el a baha su gastonan, e gráfiko ta mustra esaki, i asina mes ku a baha su gastonan a ta perkurá tambe pa den binti 23 nos por bai na normalidat, cual ta paga e empleado publico completamente manera cu e tin cu wordo paga. Ora nos bolbe, Minister di Economia, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel a trata e presupuesto di su ministerio den Parlamento. Ademas, varios minister y parlamentario no ta di acuerdo cu miembronan di oposicion a bandona sala durante e reunion di presupuesto. Nos ta bek mesora. Anochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to 3 days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Relax into the comforting scent of Beep Cotton Flower Air Freshener. Put the finishing touch on your personal sanctuary with Beep for a happy, healthy home. E siman aki a kuminsá e tratamentu di presupuesto di Aruba na Parlamento. Presidente di Parlamento, Edgar Vrolijk a komentá ku a repartí e tratamentu di presupuesto den kuatro fragmento, unda ku kada dos dia dos minister lo wòrdu kuestioná. Presidente di Parlamento, Edgar Vrolijk ta splika mas. Nos ta kunsa ku e presupuesto di pais Aruba. E presupuesto di pais Aruba nos a repartí aki den, so bo ta bini un komishon sentral, komishon anda men señoren konvent, unda ku bo ta bai hunto ku e lidernan di frakshon i ta definí kon bo ta atendé ku reunion. Den e kaso aki nos a definí ku nos a partié den kuater dia, pero esei no ke men ku bo ta terminá ku e minister mesun dia. Esei ke men ku si bo no terminá, nos ta sigui e siguiente dia ku e mesun minister, ora ku esei terminá e otro ta sluit an di bia. Ke men e nos a duna espasio pa por tin kaminda ku nos por kana. Ke men no ta per se ta mará na un siman, e por bai dos siman, depende kon lihé e kaba ta na e mesun parlamentario i kon kos ta bai. Nos ta kunsa ku minister di Energia i di Labor, señor Glenbert Croes, hunto ku minister Geoffrey Wever di minister di Ekonomia, Komunikashon i Duurzame Ontwikkeling. Su ta sluit aan e ora ei Minister di Hustisia señor Rocco Chong i bo tin Minister di Enseñansa i Deporte señor Endy Croes. E di tres fragmento ta bira Minister di Turismo i Salubridat señor Dangui Jong Oduber, Minister di Transporte, Naturalesa i Ouderenzaken ku ta señor Ursell Arends i e ultimo grupo ku nos ta atendé kuné ta Minister di Finansa señora Mara Maduro i tambe Minister di Algemene Zaken Señora Evelyn Wever-Croes, ke men esei ta e repartishon di e kuatronan, ke men dos dia, kada dos dia dos minister ta bini duna kuenta. E reunion ta ser tení ku un pa eerste ronde, tweede ronde, manera ku ta den reunionnan, i na final ora ku tur e grupo ku nos kaba ku e kuatro seshonnan aki, nos ta bai eindelijk over na votashon. Pero den dado kaso, manera nos a bisa sprekersuur ta e tijd ta binti minuut prome ronde, djes di dos ronde, i nos a pone un máksimo di ocho or. Ke men ora yega ocho or, Sea ta papiando ta terminá i ta sigui su mañan. Ke men esei ta lokual nos a yega na are entendimiento kinan. E ta dianan largo i nos ta spera ku nos haya betoognan di direkto i seguramente kueshonando ministernan al kaso i pa asina pueblo por sigui na un manera efektivo i efisiente. Relashoná ku e reunion di Parlamento ayera, Minister Geoffrey Wever i Minister Glenbert Croes a trata presupuesto pa nan ministerio. Den entrevista ku mandatario Geoffrey Wever a indiká ku su persona a kontestá tur pregunta lo mas transparente ku ta posibel. Tambe parlamentario Misha Raymond ta konta riba kiko su persona a focus mas durante e reunion di Minister Glenbert Croes. Hasi mi best pa kontestá e preguntanan na un forma, ya, mi pone mas mas transparente ku ta posibel. Mi a trese tur e konsehonan ku nos a ku nos a puntra, ku mi mes a puntra den e kurso di lunanan, espeshalmente riba e tópiko di BBO versus BTW, ku ta un tópiko mi ta bisa hopi hòt den e dianan aki. I durante último reunionnan ta tin miembro di parlamento di di frakshon di avp a puntra mi si nan ta bai haya e konsehonan ei i pasei awe mi a trese nan tambe pa nan tambe por wak nan. I pa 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 nan sa ku desishon ta wòrdu tumá basá riba konsehonan i ku ta desishonnan prudente i responsabel. Nos ta papiando di ya dependé por ehèmpel den lokual ta ta e buró mi tin mas o ménos un dos miyon florin na na disposishon, bo tin e parti di middelen, bo tin ya e DTZ ta trese hopi entrada, loke ta CETA ku Digicel, nos tin ya diferente departamentonan, anto e ya e omvang di e begroting Ya, den un sierto sentido no ta, den e kaso aki vooral pa loke ta asunto di ministerionan ekonómiko, no ta asina, nos bisa asina relevante mirando ku E e trabounan ku ta wòrdu hasí ta mas tantu parti na konseho. Por ehèmpel, awe bo ta wak ku hopi di tur e kalkulashonnan di nos ekonomia ta basá riba e modelo makroekonómiko. Ta mas tantu ta hopi know-how tin i no ta e ta diferente ku por ehèmpel e begrotingennan di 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 por ehèmpel sosiale zaken, justitsie, ku ta begrotingnan hopi grandi kompará ku ku esunnan por ehèmpel ku ami ta manehá. Sí, awe mi enfoke tabata mas bien riba preguntanan ku mi a hasi Minister Croes tokante minimum loon i si tin ideanan tambe pa introdusí un minimum uurloon, mirando ku hende ku ta traha kuarenta ora òf kuarenta i sinku ora ta gana e mesun mesun minimum loon. E minister a kontestá den un karta, dus un karta ku mi a manda anteriormente, el a kontestá esaki, pero mi a elaborá un tiki mas kon esaki ta bai zit eruit. E minister por a bisa ku en januari 2023 ta bai hisa minimum loon i e plannan ta pa introdusí un minimum uurloon 2024. Dus mi a pidi esi pa na momento ku e haña e rapòrt ku ta indiká kon e minimum uurloon por wòrdu introdusí pa kompartí esaki ku parlamento. Minister Geoffrey Wever y parlamentario Shailiny Tromp-Lee a keda desapunta cu oposicion a bandona sala di parlamento debi cu esaki tawata e oportunidad pa nan haci nan pregunta y tambe trece nan preocupacion tocante presupuesto di Ministerio di Asunto Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, como tambe Ministerio di Labor, Energia y Integracion. Lo mi a deseá pa nan tawata tei, mi ta kere nan tawata mester tei tambe, pasobra esei ta e tarea prinsipal di un parlamentario, pa kontrolá gobièrnu i ta sharp i ami siguramente ta more than willing pa skucha nan i pa dialogá ku nan. I promé ku e reunion a start señor Eman a menshoná, a bisa mi e preokupashon over di e begroting ku etsetera, over di BTW, BBO, mi bisa partisipá na e reunion pasobra mi tin tur e konsehonan ku mi. Kaminda ku mi por kompartí, nos por debatí riba e kontenido. Mi a pone tur ter inzage, mi a saka kopia pa frakshon di avp pa nan tambe por por studia e dokumentonan pa nos por hiba un debate, un well informed discussion. Pero lamentablemente esei no a pasa awe. Anto mi ta kere tòg esei ta esei ta ami ta haña ègt disappointing. Durante di e reunion aki mi ta haña ta ta un bon momento pa oposishon por a Nogmals, subrayá ku nan no lo ta bai ta akinan mirando nan no ta djakuerdo ku e e prosedura òf e presupuesto presentá. Anto loke mi ta haya mas, dikon si bo a haya un kontestashon dia 12 di sèptèmber? Komo oposishon, si bo no ta ta djakuerdo i kontento ku e reakshon, bo a manda un karta bèk bisando gobièrnu, mi no ta djakuerdo ku ku e kontestashon ku bo a a kontestá mi i informá Presidente di Parlamento debidamente cu bo no lo a asisti pa e motibo ey tampoco na e reunion cu a cuminsa awe cu ta e reunion di mas importante, e ley di mas importante cu anos como parlamentario tin pa trata y aproba. Y aki un rato proyecto Buscando Boy a termina cu un mural dedica na su persona. Tambe Rodney Tromp ta caba su estudio y awor como meteorologo e ta renforsa e team di meteo. Keda cu nos. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! The cash is back! 8000 dollar na premio ku 50 ganadó tur djadumingo na Stellaris Casino so! I bo sa ku abo por gana mas ku un biaha pa ora? Hunga i akumulá teket tur dia! Mas teket bo tin, mas chèns bo tin pa gana pa ora! Pa mas informashon pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Ku Stellaris Casino sí mi ta gana! E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haña e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. Premio instantáneo kada siman, un LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl, eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette, inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge, i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na punto di benta partisipante. Score more goal with Gillette! Pa mas informashon bishita Facebook page di Compra Limited. 6 di november ta marca un dia importante den historia di Aruba. Esaki ta e fecha cu un hoben a duna su bida durante Segundo Guera Mundial pa libertad di Aruba y Hulanda. Aki nos ta referí na Boy Ecury. Den fin di siman riba e fecha aki a finalisá un proyekto dediká na Boy Ecury durante e Art Fair 2022. Patrick Everon tin e detayenan. Na komienso di aña, den luna di febrüari a lansa un proyekto titulá Buscando Boy. E proyekto aki ta un homenahe transnashonal pa e hóben héroe di Aruba ku a duna su bida dia seis di novèmber 1944 pa libertat di Aruba i Hulanda. Stichting Cultuur Participatie a nota e falta di un mural dediká na nos propio héroe di Segundo Guera Mundial i asina huntu ku Kolegio San Antonio, Filomena College Mavo, Muchila Creativo, mbo Media College Amsterdam, Monumentenfonds Aruba a bai en buska di Boy. Den fin di siman a tuma lugar e final di e proyekto na unda desvelá e mural di Boy Ecury na San Nicolas. Esaki a tuma lugar den presensia di Su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt, Minister Endy Croes i Xiomara Maduro, diferente stichting i skolnan ku a tuma parti di e proyekto i demas bishitantenan. Na un conteo di uno, dos y tres. Ariba e anochi aki bishitantenan por a disfruta di diferente artenan cu a forma parti tambe di e Aruba Art Fair 2022 den San Nicolas. Ademas, den cuadro cu e proyecto di Buscando Boy, por a experiencia e diferente prestacionnan prepara pa studiantenan y esnan cu a forma parti di e proyecto grandi aki. Minister Endy Croes y Minister Xiomara Maduro ambos a forma parti di e anochi di arte aki y a comparti algun palabra ariba e ocasion. Hopi bunita, mi ta kere la kumsa na Filomena berdad, unda ku nan a desvelá riba e muraya e potrèt i e postkaart i un karta ku e palabranan ku Boy mester yega di skirbi. I tambe Kolegio Sint Antonius ta e otro ku ta akinanan na Nicolaas Tor, unda nan a hasi obranan hopi bunita al respekto op zoek naar Boy Ecury. Bai un tiki mas profundo Pasa historia di Boy tende tempo di guera na aña 1924 riba dia 6 di november a wordo entre otro dor di alemanan dor di nazi ehecuta laga nos pone asina y como yu di tera mi ta kere e balentia y locual e muchanan a presenta na arte di su historia ta hopi bunita pa nos como yu di tera tambe conoce historia di personahenan cu curashi asina importante ca biba den e añanan di Segundo Guera Mundial. Pues mi ta kere un palabra di pabien na tur esunnan ku duna support pa bin ku esaki i sigur tanto na Filomena College pero tambe Sint Antonius College hopi hopi pabien i tur e stichtingnan entre otro di Hulanda tambe i e lokalnan ku a duna nan aporte i e jefrounan di skol i Departamento di Kultura ku tambe pone nan granito di arena pa por a organisa esaki. Hopi hopi pabien i hopi bunita. Dos skol a partisipá den e proyekto Op zoek naar Boy. Nan a bai buska pa sa ken ta e arubiano balente, un hóben balente, ku a sa di lucha den lokual ku ta e temporada di Segunda Guera Mundial na Hulanda. Su ròl komo un verzetstrijder, manera ta bisa na hulandes. Un héroe ku hopi di nos hóbennan mester siña konosé i p'esei tambe e proyekto Op Zoek Naar Boy pa nan por sa kon un hende asina yòn por a pasa den momentonan asina importante p'ele komo persona, komo hóben i a sa di demostrá un kurashi asina grandi. Pero apesar di tur kos el a keda ku un amor inmenso pa su pais ku a wak e krese, kual ta Aruba. Di nos parti nos kier gradisí sigur tur esnan di e dos skolnan, Filomena College i tambe San Antonio, kendenan a hasi di e proyekto aki unu hopi bunita pa present'é pa nos hóbennan por a ser konosí ku Boy Ecury. Y recientemente Aruba ta conoce un meteorologo nobo den nomber di Rodney Tromp, un muestra di determinacion pa asina reenforsa e team di Meteo y engrandece e servicio na comunidad. Hermanos, nos ta reuní awe pa nos duna un agasaho chikí na Rodney Tromp, ku ta e promé meteorólogo arubiano graduá for di un sentro regional di formashon di WMO, WMO. Anto el a kaba su studi komo forecaster òf meteorolog, yega Aruba bèk fin di siman. Awe nos tine huntu ku nos presente aki. E trayektoria ta ta basta largu i duru i pisá, e studio no ta fásil, pero ke delay di covid por fin nos a haya chèns pa bai Madrid. Nos tabata diesdos ku a slag online, eigenlijk diestres pero diesdos a make it pa bai Madrid stage. Ta ta representashon di Mede Amerika, Zuid Amerika i Karibe i nos tur dos nos tur diesdos a slag i ta nèt un siman pasá ku nos tabatin nos diploma uitreiking na Madrid i awor ke mi ta haya un brindis di na trabou i un un brindis ku un reception chikitu na trabou. E experiencia mes na Madrid ta ta fenomenal. Nos a pasa cu IMET ocho simannan wak con nan ta traha, haci research hunto cu nan, haci projectnan hunto cu grupo, presentacion. E ta ta hopi basa riba nan wak con nan ta traha y wak con nos por bin cu ideanan cada pais. Pa nan por drecha nan servisio servisio pa aviashon òf pa públiko. Mi ta kere DMA tin un ròl asina hopi asina grandi pa loke ta trata aviashon i pa loke ta trata nos turismo tambe. So si meteo no ta funshoná ningun avion por baha na Aruba tampoko. Anto esei ta hopi biaha nos no ta tene esaki na konsiderashon òf nos no ta informá di esaki i e departamento aki ta un departamento hopi importante i nos a bini desde ku mi a sinta komo minister mi a palabrá ku lo mi brinda e toolsnan i kapasitá tur e personanan tambe nesesario pa nos por tin un departamento ku ta traha optimal I awe e dia ta di Rodney. Awe nos ta ei pa asina ki nan selebrá huntu ku Rodney i ku su koleganan, pero tambe ku su kerida mamá i papá, pa asina ki nan nan e logro ku el a logra bira e promé metrólogo arubiano. I mi ta kere ku su atributo ku e ta bai brinda tambe na e desaroyo di DMA, Sigur nos tur komo Aruba lo benefisiá di esaki i mi ta spera ku nos por sigui kolaborá i sigui kapasitá i di mi banda e kompromiso ta pa sigui brinda e toolsnan tambe pa asina ki nan no solamente nos tin e personanan kapasitá pero tambe nan tin e aparatonan i e toolsnan pa sigui brinda e servisio tantu na aviashon I mas ku tur kos tambe na e pueblo di Aruba, ora ta trata di tempo, e pronóstiko di tempo, mi ta kere ku si nan tin e toolsnan nesesario, Meteorologische Dienst por brinda tur e informashonnan ku nos pueblo ta deseá tambe. I asina nos bolbe Sport for Youth Foundation di Aruba huntu ku Sports for Children di Hulanda i gobièrnu lo repartí e materialnan deportivo na diferente skol ku a registrá pa e programa. I den nos segmento internashonal, krísis di kuminda na Spaña. Specialmente entre e comunidad di migrantenan. Nos ta bek mesora cu mucho mas informe. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente yega Aruba algun container di diferente materialnan deportivo segunda mano den bon condicion. Stichting Sports for Children di Hulanda ta busca e materialnan deportivo y den nan contacto estrecho cu Sport for Youth Foundation di Aruba cu a organisa e proyecto aki. E meta ta pa proveé e materialnan aki na diferente skol pa alumnonan por ehersé deporte den gymzaal. Resientemente Leo de Hertog i Minister Endy Croes a inspekshoná un di e kònteinernan ku e materialnan. Ik sta hier in de gymzaal van de kleuterschool Troepiaal. En ik ben hier gekomen om op te nemen wat er weer voor materiaal nodig is. Nou, dat, dat zijn een aantal dingen. Dus onder andere twee valmatten, kleine matten, banken enzovoort. Omdat niet, lang niet iedere school heeft voldoende materiaal. Verder is er dus net een container aangekomen. Die container die moet nog gedistribueerd worden. Dat is een container voor plusminus 11 scholen voor Aruba. Want er is overal nog een groot tekort aan materiaal. Dus het is zo belangrijk dat onze kinderen hier op Aruba les krijgen, voldoende les krijgen, voldoende de mogelijkheid krijgen om zich om, om te bewegen. En dat, daar schort het nogal aan. Bueno, awe mainta nos ta un rato akinan unda ku un container a yega ku nos a aportá tambe huntu ku diferente materialnan deportivo, nan ta second hand pero di bon kalidat. Bo tin un stichting Sport for Children na Hulanda ku ta buska esakinan aloká nan den un container i den nan kontakto estrecho ku Sport for Youth di e team di Edmond Fraser i Leo Hartog ku nos ta mira trahando aki tras nan. Ta esnan ku ta organis'é di parti di Aruba huntu e dos fundashonnan aki ta rekapitulá i rekohé materialnan di skolnan i lugarnan deportivo na Hulanda di second hand pero den bon kalidat i nan ta trese nan Aruba i nan tin un lista kaba unda awe mainta mes por ehèmpel nan ta bai EPB tin un òrder hasí ku lo entregá un par di esakinan ku kuise skol mei komprendé ta un otro i durante siman tin un lista largo ku nan lo pasa na e skolnan pa entregá nan diferente materialnan pa nan gymzaal. Pues ta un bunita hecho i nos komo gobièrnu den e parti ku ta toka nos, nos ta duna suport tambe na tipo di interkambionan di material asina i sigur esaki lo sirbi diferente skol rònt Aruba pa e muchanan por tin material ekipá e skolnan ku materialnan deportivo pa por praktiká deporte tambe. I den nos segmento internashonal, Spaña ta eksperimentá oumento den kantidat di persona ku ta para den reinan largu den vários fundashon pa por risibí alimentonan básiko, mayoria di nan migrantenan. Ademas, awe, ocho di novèmber, ta dia di elekshon di medio término na Merka. E farmacéutica Pfizer a cuminsa cu un estudio nobo. Actualmente nan ta den e prome fase unda lo crea combinacion di vacunanan nobo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Alrededor de 300 personas esperan a diario en este punto de Madrid para conseguir alimentos. Se trata de un fenómeno conocido como las colas del hambre, colas que en los últimos meses no han dejado de aumentar. Hemos notado como un 30% de, de, de incremento. Luego nos encontramos eh, también perfiles de gente que nunca, eh, nunca se pensaría que iba a solicitar alimentos. Las colas del hambre no han, no han desaparecido, al contrario, están creciendo de nuevo. Pensamos que es la punta del iceberg porque ahora con el, la llegada del invierno eh, tener que pagar electricidad, estufas, sí, va a haber una situación de, de emergencia, de emergencia social. En el mes de octubre la inflación en España mostró una importante reducción y el país se convirtió en la segunda nación de la Unión Europea con menor tasa inflacionaria. Sin embargo, conseguir alimentos básicos sigue siendo el mayor reto para muchas familias. Y uno de los grupos más vulnerables es el de los migrantes, muchos de los cuales recurren a organizaciones benéficas. Pero la subida del precio de los alimentos, de la energía y del combustible comienza a hacer mella. Hoy podría ser un buen día o un mal día para el presidente Joe Biden y su partido, ya que está en juego la composición política del Congreso, donde ha mantenido las mayorías en las dos cámaras en los últimos años. De ser arrebatadas por el partido opositor, por el Partido Republicano, la agenda del mandatario se vería afectada, ya que prioridades como la legalización nacional del aborto o la prohibición de armas de asalto en el país serían probablemente bloqueadas por el Partido Republicano. Y fíjese bien, para que eso ocurra, el partido opositor, el Partido Republicano, solo necesita asegurarse cinco escaños adicionales en la Cámara de Representantes y solo uno en el Senado para tener la mayoría en esa Cámara. Hay que destacar también cómo llegamos hasta el día de hoy, hasta esas elecciones de medio término. Pues lo hacemos con un país altamente polarizado y con una profunda preocupación por el tema de la economía y la inflación. De hecho, los dos temas que según las encuestas los estadounidenses estarán pensando al sufragar en las urnas durante toda esta jornada del martes. Ese tema de la economía lo capitalizó el Partido Republicano durante meses de campaña en las que participó activamente el expresidente Donald Trump. Y aunque el nombre del exmandatario no estará en la boleta durante toda esta jornada, pues lo que sí podría estar en juego o definirse luego de esta noche de elecciones es el futuro político de Donald Trump de cara a las elecciones presidenciales del año 2024. Por ahora solo tenemos un dato y es que la participación adelantada, el voto adelantado ha superado los números de 2014 y 2018 y también que los latinos en estados como Texas y Arizona han comenzado a votar masivamente y con números superiores a elecciones anteriores. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Pfizer a lansa un estudio nobo di un kombinashon entre e vakuna di Covid diesnuebe i e vakuna di grip. Pfizer i su partner aleman BioNTech a anunsiá ku e promé partisipante a risibí e promé dosis di e promé fase di e ensayo. E vakuna ta kontené e booster bivalent i e vakuna di grip. E bivalent lo kombatí Covid mes i e dos variante di Omicron. Novavax a anunsiá ku su kombinashon di vakuna kontra grip i Covid a generá un respuesta positivo. I Moderna tambe ta desaroyando un kombinashon di vakuna i un otro vakuna ku lo kombatí grip, Covid i RSV. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y esaki tabata tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi, sigui cu Telearuba Canal 13. No lubida, mañan anochi ocho or Telenoticia, nuebe or Magia di Pasco. Bon nochi, te mañan.